DPRD Bali ngusulang pemerintah Provinsi Bali mangdane nguak kawigunan bus Trans Metro Dewata TMD dados bus sekolah. Dewan nureksain operasional bus inucap durung mamargi becik tur kapanggih sepi penumpang. Nampainin kahanan punika, Direktur PT Satria Transjaya sane sapisanan operator TMD, I Ketut Edi Dharma Putra maosang, seat load factor, SLF penumpang TMD kauningin sayan nincap. Ritatkala kakelola olih Kemenhub, SLF-nyane 2.500 abulan, raris ring bulan Oktober ne mangkin sampun 5.300. Penincapan punika taler sangkaning prakanti sareng shuttle bus ring Sanur Denpasar. Paikatan dane maosang, para siswa sampun becik ngwigunayang kawentenan Trans Metro Dewata, sakadi SMP 1 miwah 4 Sukawati, SMP 1 Ubud, SMP Mutiara Jimbaran, SMP Taman Rahmat Jimbaran, tur maning mahasiswa Politeknik Unud miwah Poltrada Bali. Lianan punika, angkutan sekolah taler kalimbakang ring wewidangan Sarbagita. Bahwa pertumbuhan Trans Metro Dewata ini sudah cukup signifikan ya. Dulu zamannya APBN, pada waktu Kementerian Perhubungan memegang, itu rata-rata penumpang itu 2.500 ya. Sekarang Oktober ini sudah mencapai 5.300 ya. Jadi ini yang semestinya tren kenaikan sudah ada. Jadi tren kenaikannya sudah ada. Apalagi ditambah dengan shuttle. Yang adanya shuttle Sanur ini ya, itu menambah terkoneksi dia. Jadi kekurangan kita kan shuttle tidak ada, halte yang kurang bagus ya. Sehingga yang perlu sekarang kita adakan kalau mau meningkatkan terus ini pertumbuhan tersebut, semestinya ada feeder-feeder. Paikatan dane ngulengang indik kawentenan angkutan ilegal sane nenten keni sesela hukum, sane ngawinang panglimbaknyane sayan nincap, sane sepatutnyane katureksain becik olih pemerintah. Ya, yang menahi sekarang kan banyak yang dikeluhkan, banyaknya angkutan-angkutan ilegal ya. Angkutan ilegal yang dominan sekarang yang kurang tersentuh oleh hukum, sehingga tidak ada efek jera dan muncul terus bertambah. Nah, inilah merupakan pesaing bagi yang berizin. Ya, ini semestinya ditertibkan. Baik di airport itu, kan banyak angkutan ilegal itu yang lepas kunci, segala. Ini yang banyak yang dikeluhkan. Nah, kalau TMD keberadaannya di airport ini, permintaan dari Angkasa Pura kepada Pak Gubernur. Karena itu merupakan persyaratan daripada airport bahwasanya ada angkutan massal. Sehingga nantinya ratingnya akan naik. Andika, Bali TV.